Arkan steitor bútore ziín niki Mog bagi asé, Mog bagi iíne pablik ókkolóre modot gorá hon gorí dahár. Ar dhákottú hás gorí ziín niki Ruáingga musólman ókkol accíl, musólman ókkolé górbari félai aiccé, hítarar súro saman ókkol lutfat gorí loizar goi de héndilla daházar. Ar ziín niki Bormar hókumot ókkol asé, hókumote dhákottú manúic ókkolóre dórat asé, ar dhákottú ziyól hánattú hoódi ókkol iri di félai de héndilla kessú daházar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga bái boináin? Acá gorómor onorá ze durot asó, hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorár doforote. Aijja onorár muúntu kessú Ruáingga koumor hóbor loidde, ar ziín niki Mog bagi asé Arkan steitor, itarar bútoror hóbor loi, ar ziín niki hás gorí Bormar hókumot asé, itarar hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aijjar din tarík óilde 23 tarík, 2 mac, 2025. Acá gorómor aijjar hóbor bó onorá cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Ar saiyóre zodi bála lage de óile onorá bídiyo céar goittó no foóriban. Lombor 1 or mazé aijjar hóboror mazé añára saiyúm de ziín niki hás gorí Mog bagi ókkol asé Arkan steitor bútore, hítara ziín niki Ruáingga musólman ókkolór bíça barir mazé iíne gas gusóla asé, iínor de ar ziín niki gór ókkol félai Ruáingga musólman ókkol zan basaibólla Bangladecót diyé giyé, ar de asé oinno zaga ókkolor mazé endilla adar fara ókkolor mazé ere sára loi itarar górbari ziín niki súro saman ókkol asé, iín loizaré bisi kini félai de héndilla kessú social mediar duara daházar. Ar ziín niki hás gorí Bormar hókumot ókkol asé, Bormar hókumote ekkuttú manúic dóra roiyé, ekkuttú ar dhákottú manúic ókkolóre ziyól hánattú iri di félai de héndilla kessú daházar. Hás gorí yiántu, gelde 22 tarík, 21 tarík, eçé bútottu ziín niki social mediar mazé futhú ókkol ekká báiral óiye, kessú de asé Ruáingga musólman ókkolóre ziyól hánattú iri diyóre héndilla Bormar ziín niki fulic ókkol asé, hítara barái der goi de héndilla kessú social mediar duara zana giyé. Ar de ziín niki Bormar hókumot asé, hítara dhákottú manúic dórat táileyo ar dhákottú kessú musólman ókkol ar oinno ziyól fura giyé de héndilla maincóre iri de héndilla kessú daházar. Aijjar hóbor bóille dur, añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share gorí onorá beggúnore teidre sáza cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.